Purnima din Bhogoban Buddho Ashwini Purnima bore pobarona din hoye. Te pobarona din Bhogoban Buddho hitte hoye, ecche dinnot bek bhantegun milinei mili Bhogoban Buddho idu ejon. Ini Bhogoban Buddhore bondona goron. Bhogoban Buddhore bondona gurinei guri dangor bhantettu lagot sigon bhante bondona guri guri ejon. Ei senore hoye Bhogoban Buddho pobarona. Te ei pobarona dinno hub pobitro, pobitromoy din. Ei pobarona dinno bojora ekbar gurinei lagot pai din. Te ecche dinno je jebogoi, ei pobarona dinno ar lagot no peba, aro ejette bojor lagibo. Senotte ei pobarona dinno sangadik gurinei pobitromoy din, sangadik gom din, subo din. Ei pobarona purnima dinnot dayok dayika, upasok upasika milinei mili Buddho pujo goron, Siboli pujo don, pindu dan goron, se somare nana bido dani bostu dan goron. Te dan gurinei hi hoi tara bohut punyo pan, bohut punyo lab guri paron. Te se punyoani jedokkon porjonto baji than, sedokkon porjonto punyoani loge loge thai. Aro ayu hure jene je judi muri jandoi de oi, te moronor loge loge yo se punyoani pune pune jai. Te Bhogoban Buddho hoye, manob jibon lab gorana durlob. Manob jibon lab guri patte yo bohut punyo gora pore. Te ami hono manob jibon lab guri pajje hene, te manob jibonan ami sohoj mone guri. Hintu manob jibonan lab gorana sangadik kothin. Te jigun bile punyoban, ei sigun manob jibon lab guri paronde. Te Bhogoban Buddho ekkan hoyede, manob jibon lab guri paronde hedekke? Manob jibon lab guri paronde moha sumudrot bili durbo thebode oi se tolat. Te bujungol baja baja gurinei thebo. Moha sumudro soge no dekki. Soge sele ekkore thum no oi. Sedekke pani. Ei se tolettun bili durbo togade, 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 togade. Te sibe juni nangollo, se jungollo juni suk pai de oi. Te suk penei pebeli se nangolo hanabot judi sirebo juni bore pare de oi. Ei sekke tebedi manob jibon lab oye. Te ami do manob jibonan ekkore sohoj mone guri, manob jibon lab guri pajje hene. Te manob jibonanore hi guri ami manob jibon lab guri pajje hene, ami ela pela guri, gom gom somoyunot punyo no guri. Te gom gom somoyunot ami manuj upogar no guri, ela pela gurinei thei. Ei senotte Bhogoban Buddho hoyede manob jibon bile durlob. Te ekbar judi manob jibon lab guri parile ui station-o dokke, ui nirbano pottan togele olode suk pai. Te ikku judi guru ho, sagol ho, tarare din dige holeyo no obo. Ui hette no obo, karon tara ui posu pokki hul. Tara posu hulot jormiyon doi. Tara hodaniyo gome dale bunyo pebak. Jehetu tarare dhormo hoda holeyo hono upokar noi. Te manob jibon durlob. Te manob jibonot sob kisu guri pare. Te senottei ei manob jibonan station-o dokke jokke, te senottei dan gorana sigana dorkar, te sil palana sigana dorkar, bhabona gorana sigana dorkar. Te Bhogoban Buddho je te asoronani hoi jeye, ei se asoronaniyo sigana dorkar. Te Bhogoban Buddho je asoronani di jeye, ei se asoronani loi te dugottun mukto oi jei parede. Bhogoban Buddho je asoronani di jeye, je asoronani hoi jeye, te Bhogoban Buddho doge doge judi se asoronani gurile, jadi madi dhormo gyan lab guri pare. Srotapotti phol lab guri pare, margo phol lab guri pare. Sokridagami phol lab guri pare, onagami phol lab guri pare, orohotto margo phol lab guri pare. Te senotte Buddhoi je asoronani hoide jeye, se asoroni doge doge asoron guribar chesta gorona. Te sochorachor ami do hoi dhormo, dhormo, dhormo hi? Bhogoban Buddho se ottoan hoyede dhormo otto sobab soritro. Dora jok brahmachari ok, bhante ok, bhikkhu sromon ok, upasok upasika ok, dayok dayika ok. Te dhormo mane olode ui sobab soritro, ui nijo akkolonore, nijo akkolonore ui gom podot fire anana, senore hoide dhormo. Te senotte sobab soritro hoye. Te sobab soritro judi bekkani dol oide oi, te Buddhor asoron do judi solede oi, te dhormor asorone dol dol upodes bani judi sunede oi, ei senore dhormo hoide. Te sochorachor ami edo bojor porjonto je ami dhormo palei ejir, hintu dhormo otto no buji. Te dhormo otto monot rageyo. Dhormo otto olode, dhormo otto olode sobab soritro. Te Buddho sobdor otto olode gyan. Dhyan sadhona gurinei guri Bhogoban Buddho 10 paromi, 10 upoparomi, 10 poromotto paromi puron gurinei guri je gyanan peye, ei senore hoide Buddhor gyan. 6 bojor kotor dhyan sadhona guri peye. Te songho sobdor otto hi? Songho sobdor otto somaj. Te bhikkhugunoru somaj age, te dayogoru, dayogoru age, dayikaru age, upasok upasikaru age, songho. Songho mane somaj, ekotaboddo gurinei thana, ek somare hoda dora dori mile mili gurinei thana. Te senotte Buddho, dhormo, songho, ei ottoani janana obossoi dorkar. Te tumi je ecche ei Pobarana Purnima dinnot, Asini Purnima dinnot ecche je Buddho pujo dila, te se Buddhore hoi hitte pujo don? Tumi hoi paro ni? Hoi no paro. Buddhore pujo de jai diye, ui Bhogoban Buddho je te debo manussor sikkok, debota, ei debota aro olode hi manuj, ei pittimir 31 logobhumit jekku sotto agon, se moddhe olode Bhogoban Buddho mattor, te olode dol sikke de, dol sikke dinedi dhormo gyan lab goron manuj, srotapotti phol lab goron, margo phol lab goron, sokridagami, onagami, orohotto phol lab goron. Dugottun muktir pottan degede Bhogoban Buddho. Ei senotte bekkune trishna hoi gurinei guri dugottun mukto obatte Buddho pujo de jaide. Aro hi punyo obatte Buddho pujo de jaide. Te Siboli pujo, Siboli olode moha labi sreshto. Te bhante moddhe jekku bhante ela, bhante ela, ta dokke ekkuyo labi bhante nei. Te jindi jai sindi hono ekkan bile obab onoton no pan. Emon ki ta somare juni bhante juni pune pune jande oi, Siboli bhante somare hono ekkan bile obab onoton no pai. Ei Siboli bhante ei senotte ta labiyan, ta dokke oi paribar, ta dokke obatte, te punyo pebatte ei Siboli pujo de jaide. Aro hi Siboli bhanteyo protisombida orohot, ta orohottan lab guribatte Siboli pujo de jaide. Tumi do ole Buddho pujo duo, Siboli pujo duo, hissu hobor no po obo. Karon Bhogoban Buddho trishna mukto. Te Siboli bhanteyo trishna mukto. Tara trishna hoi gurinei guri moha porinirbanot jeyondoi, moha porinirban lab gojjon. Ei senotte Siboli pujo de jaide. Te trishna hi? Trishna olode Bangla hoda. Trishna olode Changma hodandi hoide porane makke. Ui trishna olode ui porane magede. Te Bhogoban Buddho ei je trishna unore hoi guribar hoyede. Jemon ama monot hi hi ruji, hono ekkan jinis purane mage, aro se bade lobh, desh, moho age. Ei sini hoi guribar hoyede Bhogoban Buddho. Te manob jibonot, manob jibon lab gurinei, manob jibon lab gurinei lobban jormai. Te dej jormai, dej hi? Dejchan olode rakkan, pedo bidire rakkan jormai. Moho hi? Ogyan. Pedo bidire ogyanan jormai. E se ogyanan hoi gurinei guri Bhogoban Buddho hoyede gyani obar. Aro rakkan hoi gurinei guri ui lokki obar hoye Bhogoban Buddho. Te aro hi lobh, lobban tek gurinei guri Bhogoban Buddho hoyede hi dan guribatte hoyede Bhogoban Buddho. Karon mono bidire lobh thele koti koti tenga, crore crore tenga, lokkho lokkho tenga juni thaide oi, te bili serana buje dan dibar mone no hoi. Te Bhogoban Buddho hoyede hi, jigune dan no goron sigun, ei Niriguddo sutro bot age, jigun bile bana tenga budi roi than, jigun bana tenga aja guri than, te tara dan no goron, hono ekkan tara, hono ekkan somajor moddhe upogar ham no goron, bana tenga budi roi than. Ei sigun bile bor bor joggo debeda ejon. Tumi judi Niriguddo sutro bo judi onubad soho puri sode oi, hobor peba. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot bohut manuj dhoni sristi elak. Ei se dhoni sristi uni dan no goron, te sil no palan, bhabona no goron, te moronar por bile sigun bor bor joggo debeda oyon doi. Ei se joggo debeda ebo porjonto ei berade dega jai, jimit jamat, jimit jamat, jimit jamat guri de, sere sere bile gorot udon doi. Te aro hi sere sere panit than, sere sere sajit than. Ei se joggo debeda un hojora hojora jagat than de. Ei se joggo debeda sindi guri so. Buddhor sason 2500 bojor jiyegoi. Ekhono porjonto joggo debeda une oi agon. Jiun Bhogoban Buddhore lagot peleyo. Jiun bana tenga budi loi royon, sona budi, rubo budi. Te ei hi guri royon de igun? Bor bor joggo debeda oyon goi. Te sigunor joggo debedattun mukto ode. Aro tarar hoi hajar bojor lagibo sindi guri so obo. De, ei senot de Bhogoban Buddho hoye, manob jibon durlob. Ei durlob manob jibonanot judi tenga poije thele, somajot o dol dol ham guri je pare. Te somajot judi school tuli dili, club tuli dili, te aro hi, gorib manuj ekjonore judi ekkan ghor dole dale nijo horoje tuli dili, siyen dokke punyo nei. Siyen olode somajor ubohar. Te pottan bile banga banga age, pottan bile sur guri no patton. Te se pottan judi gome dale sur guri dile, siyeno punyo. Te ei punyoan honna gojje? Ikkunu bottomane je Deboraj Indro age, ei Deboraj Indro somajot ubohar gojje de. Te somajot hi ubohar gojje? School tuli di, college tuli di, te jini pot banga banga sini sur guri di, te mondir judi banga banga thele se mondirun dol dol guri di, te dhormo hoda gome dale sunni, te hi Mohapurush Kolyan Mitro je bhante agon, ei se bhante hodani sunni, te aro hi, te prarthona gojje de. Bile Kolyan Mitro Bhikkhu Songho, bile mui moronor pore ei punyor phole jahate Deboraj Indro oi parong, sorgor moddhe bego odhipoti bo. Ei sorgor moddhe bego odhipoti bo olode Deboraj Indro. Te ta ugure aro agon Moha Brahma, Brahma, Moha Brahma, balukko agon Brahma logot. Te Deboraj Indroyo sugi age, Moha Brahmayo sugi age ei punyogani gurinei guri. Te sochorachor dhormo, dhormo, somajot ubohar guri paranayo dhormo. Te somajor moddhe Kolyan Mitro nei, agon, dayogo agon Kolyan Mitro. Somajo ham gurinei guri.